Taste the spirit of Fiji. Sa dina sara na dara sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Nomuni tukana dara veiqaravi sa mo digitaki na vakabula tale vei kemuni kece sara veiwekani ni vakarorogo tiko mai ena bogi vinaka nikua. Ia au kolo vakarautaki ni kena dau talanoataki vei kedaru na italanoa ni nodaru sere vou ena veibogi kece sara mai na Moniti ki na Vakaraubuka. Bogi toka ni Vukelulu vei kedaru, vakabauta ni vuku vei kedaru na marautaka tiko na bogi nikua ena veivanua kece sara vakarorogo tu mai kina. Kidavaki kemuni kece tiko yani ena bogi vinaka edaidai ena nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM ena iyau kolo vakarautaki ni nodaru sere vou, e. Ia na vakavinavinaka levu Paradise Beverages ena nona veivotaka tiko na noda vanua na ka ni gunu kamikamica totoka qai wananavu qoka na Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Nanuma kevaka o ni taleitaka na nodaru sere vou ena bogi nikua, na live video sara ga o ni sarava tiko. Heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka, vata tale kina taro. Sauma tale ga mai na taro na kena levu na kena vinaka me rawa ni na kalougata kina na dua na loloma mai vei Bounty Premium Rum ka na soli tiko ena bogi sara ga ni mataka. Stewart Duasavu, drau bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema toka mai ena bogi vinaka nikua. Vata tale kina vakabula tiko yani vei Eta Rokosiga, bula tiko vei Ulamila Manoa, vaka kina vinaka vei eratou kece sara na ilala qoka. Stewart Duasavu ena idavodavo ga ni tauvimate mai na CWMA, sa drau bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na dau vata mai tiko i Suva Waqa, mai na MHC ga qo, drau bula. Nia Niukula, drau bula vinaka night. Silivale na Yacarua, drau bula vinaka mai Ucunivatu, mai Viani Bay. Ponitesa Lukuta Junior. Vinaka vakalevu sara na sema tu mai, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Yaca Ratuva, drau bula vinaka, vakabula tiko vei Tasere Rokoqica, bula sia. Ma sema toka mai Cunningham Stage 3 ga qo, Vilisi Ocho kei Torika, bula sia. Ratu Vuwai, vinaka vakalevu sara na sema toka mai. Den Cokanasiga Rokokoti. Vinaka vakalevu sara na dau vata mai ena bogi vinaka nikua. Ponipate Vosa Tokaera, drau bula vinaka, vinaka vakalevu sara na dau vata mai na God City. Timoci Driso, vinaka vakalevu sara na dau vata mai, sema tiko qo mai na Santa Rosa mai California. Emosi Soi, e sa Aranadra, vinaka vakalevu taciqu na sema toka mai. Ema kei Manoa, drau bula vinaka tamana. Sera, drau bula vinaka. Seruvatu Olivia, drau bula vinaka mai Nadi. Vinaka vakalevu sara na vakarorogo toka mai ena bogi vinaka nikua, e. Naitila Junior, sa loma tu yani na mai Sarava mai Ba. Mai Nausumoni, vei ratou na sega qo na tiko qoka, vinaka vakalevu sara na dau vata mai. Joyce Bure Lobau, drau bula vinaka, sera ka tara mai ki vata ga vei ratou na mamis ena room 11, ANW, CWM Hospital. Sa dina, dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara na dau vata mai. Tony Torolada, bula re. Omuda tiko vei Leila Navale. Bula vinaka Leila Navale, bula vinaka, kalougata tu na veisemati. Tinai Junior Nacebe, vinaka vakalevu sara na sema toka mai na itutu mai Tailevu, e. Vata tale kina vei Joyce Bure Lobau. Vinaka vakalevu sara na sema tu mai Joyce, vakanuinui vinaka tale vei ira kece sara na mamis ena room 11 ANW na CWM ga qoka. Ena valenibula levu qoka i Suva. Mika, na loma ni koro e Tabia, Macuata kei Topline. Dou bula vinaka Taito Waqa Vakatoga, bula vinaka, turaga, vata ga na sere vei Pola, o Lia, o Lela, o Jina, o Laisiasa, Momo Edi, o Bumiri, o Bua, o Tasa, qo ga e Vusuya. Vinaka vakalevu sara na sema tu mai Mika. Vinaka vakalevu sara na dau vata mai ena bogi vinaka edaidai. Ena nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Di Heni Cago, cola vina. Nanumi tiko na sere vei Mere Nakarasa, buli rau tiko ga qo kei Malaqereqere, sa dina. Mere Seni, drau bula, sema tiko qo ka mai Bilalevu, Valley Road, mai Sigatoka. Tamai Veta, bula vinaka kemudrau, vinaka vakalevu sara na vakarorogo toka mai, sarasara tiko mai ena bogi vinaka nikua. Joeli Raituki, bula vinaka, vakarorogo tiko qo ka vata ga na sere ena koro Savuvugalei mai Tailevu, vale na Rabulukula kei na Ratuki, sema tiko qo ka mai Western Australia. Metui Usa kina valenibula, bula vinaka mai, e sa bula vinaka Tametui. Vitogo ga mai Lautoka, ratou a sema toka mai kina. Mere Seni, drau bula, votai ga na sere i Mavua mai Nadroga, Vereniko Salusalu, bula vinaka tau, mai Yalalevu ga mai Ba. Vilimone Naicavu, bula vinaka. Maria Lucia, bula vinaka, sere mai qo vata vei ira na kai Naweni, kece qo mai Lautoka. Vini Lobau, cola vina. Tiki Ba, sa dina, mai Vatuwaqa, Viria East, vinaka vakalevu sara na vakarorogo toka mai. Manasa Dibeci, bula maleka. Nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, vakabauta ni vuqa vei keda sa dau rogorogoca tiko na sere qoka. Sere qoka vei kemuni na veiwekani. E sere makawa toka, sere makawa toka kau nanuma me sere vou tu ga vei kedaru ena bogi vinaka nikua. Na nodaru sere vou, ratou lagata na dau ni kakaburaki ga qoka ena nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM. Rogoci tiko na voqa ni domoi Marika Rasekaseka, James Kakaya, Mika Qalobula, ka vata tale kina na turaga, na wekada, ni a sarava tiko na kena live ni video ni kena kau tiko na yagona ena nona itikotiko mai Tamale Street mai Newtown, e? O Ouch Mama, a liutaka sara toka na matasere qoka. Na Viti FM, a yaca ni matasere qoka tiko vei kemuni na dau vakarorogo toka. Mati lala qo, a yacana tiko na, yaca ni matasere tiko na Viti FM Serenaders. Dau maka sara na kena buli, na kena mai cabeti tiko na yabaki ni bula ni nanuma ni sala ni kakaburaki na Viti FM qoka ena vica na yabaki sa oti. Donumaka tiko na siga ni sucu ni nanuma ni sala ni kakaburaki na Viti FM. Ka mani nanumi. Ratou mani bulia sara dua na kena sere. Ka nanumi me na sere voutaki nikua baleta ni a mai vakavoutaki tale na kena ivakatagi ka vaka tale kina na kena ilagalaga. So na ivakatagi me vakavoutaki tale ena vuku ni kena vakananumi tiko ga na bula nei Ouch Mama. Ka nanumi me sere voutaki mada vei keda nikua. Vakabauta ni vuqa vei keda se bera vakadua, so beka se bera sara ni se rogoca na sere qo. So beka vei kemuni sa dau rogorogoca tiko vakacaca vukavuka. Daumaka me daru na rogoca sara mada na sere qo, ka me na nanumi tiko kina na wekada. Sa mai davo toka na gauna sara qoka, e davo toka na nona itikotiko mai Newtown. Turaga kei na marama, na matasere qoka na Viti FM Serenaders, liutaka sara tiko ga na cauravou ni Nailaga mai Ba qoka, Rocks Nabuta, Ouch Mama. Daru sa na rogoca sara mada na sere qoka. Siga ni sucu mai vei iratou na Viti FM Serenaders. Sa Ouch Mama isa sa dri yani. Vinaka vakalevu sara vei kemuni kece sara veiwekani o ni sarasara live tu mai ena bogi vinaka nikua, ena yawa vakarautaki ni nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ena nodaru sere vou mai vei iratou na Viti FM Serenaders. Na nomuni itokani ga ni dau vakacakacaka ena nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM. Vakananumi tale tu kina na bula nei Rocks Nabuta, Ouch Mama, ena nona sa vakarau voto ga vei kedaru vakavica ga na aua me sa na mai biuti keda yani vakadua na cauravou ni Nailaga mai Ba qoka, Rocks Nabuta, Ouch Mama. Davo toka na gauna qo ka na nona idavodavo mai Newtown, e? Vei kemuni kece sara na veiwekani. Nuitaka ni taleitaka na italanoa ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, nanuma. Kevaka o ni taleitaka na live video, heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka. Vata tale kina taro. Oti ga na mai tale tiko ga na taro, sauma tale ga mai na taro na kena levu na kena vinaka. Me rawa ni na kalougata kina ena dua na iloloma mai vei Bounty Premium Rum ka na soli tiko ena bogi sara ga ni mataka. Revo ni buli o Arnandra, vinaka vakalevu sara na wekaqu na sema tiko mai Mereseni Rabula. Sema tiko ni qoka mai na Valley Road mai Sigatoka. Vata tale kina vei Mereseni, vinaka vakalevu Etuate Yacanavanua. Isireli Naisau, bula vinaka, Milia Kere Adi Divi, Arnandra. Taito Waqa Vakatoga, vinaka vakalevu sara sema tu mai Oloisi Ratu, bula re. Nanumi ga na sere vei iratou na veitaletale tiko na igolegole Vanua Levu ni mataka. O Ikele, o Vivita, kei Inimere, Vitinia, bula vinaka, vata ga na sere ka tarava. Vei Baikai, Moturiki mai Savutalele. Mika ena idavodavo ni tauvimate valenibula e Labasa, vakabibi ga vei Pu, Mo, sa drau bula vinaka. Di Tamanikoula, Di Tamanikalou, vinaka vakalevu sara sema toka mai Elenoa Sokoiwasa, Taito Waqa Vakatoga, vinaka vakalevu sara sema toka mai Vanuinui vinaka tu yani. Ena bogi vinaka nikua. Ena nodaru sere vou. Kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Nomuni tukadra ni veiqaravi Samu Digitaki, namaka tale mai na nodaru sere vou ena bogi tale ni mataka.